En un pueblo olvidado, un padre búfalo susurró a su hijo, Bison. Al partir, el joven sintió un escalofrío que lo siguió hasta el bosque. Las sombras se alargaban, susurrando secretos antiguos. Cada paso resonaba con ecos de lamentos. El aire se volvía denso y el tiempo parecía detenerse. Al mirar atrás vio a su padre, pero su rostro se desvanecía en una mueca grotesca. El bosque lo envolvía y el eco de Bison se transformaba en un grito interminable. Para escapar de este horror, dale like, comenta y suscríbete para más historias escalofriantes.